avec les 40 000 abonnés, c'est franchement une divine surprise. Et je voudrais inaugurer une nouvelle série à côté de celle que je fais où je parle d'acteurs très connus en essayant d'en parler un peu différemment. Et j'ai eu cette idée, certainement saugrenue, il y a assez longtemps que trotte dans ma tête une petite idée, c'est de vous faire une petite série de format assez court, d'un quart d'heure, 20 minutes, sur des acteurs qu'on a quand même vraiment un peu oubliés, sauf bien sûr les cinéphiles. Et j'ai intitulé cette petite série Stars d'hier, je ne suis pas allé chercher midi à 14h, l'important c'est ce que je vais essayer de vous raconter. Et pour commencer cette série, il y a un nom qui s'est imposé à moi, c'est celui de Robert Le Vigan. Robert Le Vigan, c'est un acteur, il faudrait beaucoup de superlatifs pour le qualifier. Fou, poète, collabo, délirant, immense acteur. C'était le meilleur ami de Louis-Ferdinand Céline. Ça vous situe un peu le personnage. Et il a été une des plus grandes stars, enfin on disait vedette à l'époque, du cinéma français avant la guerre. Et malheureusement la guerre est arrivée et il n'a pas fait les bons choix. Et il a eu un destin, vraiment le mot destin a été fait pour des personnages tels que Robert Le Vigan. Alors je vais vous raconter son histoire avec quelques extraits de films et on se rend compte que si le destin n'avait pas frappé Robert Le Vigan, il aurait certainement été un acteur à la hauteur de Jean Gabin avec lequel il a quand même beaucoup tourné. Alors je vous donne rendez-vous dans quelques jours pour parler de cette star d'hier qui était Robert Le Vigan. Et peindre. J'ai essayé, j'ai peint des fleurs, des jeunes femmes, des enfants. C'était comme si je peignais le crime avec tout ce qu'il y a dedans. Je verrais un crime dans une rose. C'est ce qu'on appelle la peinture au couteau. Qu'est-ce qu'il y a de plus simple qu'un arbre? Pourtant, quand je peins un arbre, je mets tout le monde mal à l'aise. C'est parce qu'il y a quelque chose, quelqu'un de caché derrière cet arbre. Je peins malgré moi les choses cachées derrière les choses.